Salah. Mira, kembalilah kau. Ha, waang mau kono. Deang baca cau yo. Le, adan sedang patah hati tingkat dewa di angkua. Ajo lai. Gaya lai milenial, tapi lebay. Colang dendangan karapak wah. Gesek lah bapak bantu. Siap, 86. Hari pagi urang babi dua tarui kamuaro rabab diosoh cari tomaswa ikota jadi bana jo diriambo matuane. Gisa kono. Oke bro, kuciangnya dongkak di Indua Jawi, kuciang tak campak ke batang patai. Bilo masonyo hidik den ka happy sampai kini iko den tarui marasai. Asas-asas ya kilai. Bato indak babandrol mului angma. Ha, sangene. Nandi sabui nandi baritokan iko laki sah rumah tangga ambo jo mantan bini ambo nan banamu iyo si Mira. Jiko miranan kita baco inyo asli orang Solo, anak surang tongga babel yang de orang gaeknyo. Si Mira tamatan S1 perguruan tinggi di Pekanbaru. Layan cak jando kono tu. Jiko rancak miranan kawaang tanyo, yo rancak banako ha. Kau rambut panjang tagerai, alis mato samik bair yang pipi serupu pau dilayangkan, bibi asam saule gigi bantuak susunan pisang. Kodaguk labata gantuang, jika wajahnya iyo bantuak bana jo tomat mengkal. Kok Mira bajalan malenggang lenggok serupu itiak pulang patang. Kok pinggang Mira nomornya nomor 25. Langsing kece orang Jawa, ramping kece orang awak matuane. Pedis mah. Oba itu dek rancaknya Mira tumai. Di mana pe Mira tu de kono? Ba ako wa angke powanang. Penasaran deh nak cerita dah. Oke lah kalau itu nawa ang tanyo di mambo kenalan jo si Mirako. Wakatu Mira jalan-jalan ke kota Padang ketampe dun sanaknyo. Tiba di jalan si Mira begal di urang. Mira menjerit-jerit meminta tolong. Itu kecek Mira. Kebetulan ambo lewat, ambo tolong si Mira ketika tu matuanai. Maka terjadi pertempuran antara ambo jo si tukang begal. Kanai dah na. Sorry bro. Mancalewa ang saraso adan mancaliek tukang begal juo. Setelah terjadi pertempuran tadi nasi tukang begal inyo lalari tunggang langgang. Bakato si Mira ke bake ambo ketika tu. Terima kasih bang, abang telah menyelamatkan jiwaku. Sama-sama dek, kita sesama manusia, kita kau wajib menolong dek. Itu kata ambo ke bake si Mira. Modus kan? Tahu saja waang mah. Dek, abang kelok banah Kalau ndak ada abang tadi menolong apa yang terjadi kepada diri Mira? Itu kata Mira kepada ambo. Nan Mira wakatu tu meraso simpatik kebake ambo. Pandangan pertama begitu menggoda. Selanjutnya kami saling bertukar nomor WA.
Semenjak tragedi itu berlalu, hubungan ambo jo si Mira semakin dekat saja. Bagaikan lapik jo daun serupa katan jo karambi yang tak akan dapat dipisahkan antara dua benua. Betu bana ambo jo si Mira wakatutu, maka sah terjadilah hubungan kami ke arah yang lebih serius. Kami berhubungan jarak jauh, pakai orang LDR antar kota. LDR ko apa lo ko? Eba awa angko engak bana. LDR tu mau kasih nyolong distant relationship. Bak nantun. Hingga pada suatu hari ketika tu si Mira menyatakan kabake ambo, "Will you marry me?" Makan mie pono? Eba awa angko keparik sajo penganawaang. Lajale Mira minta kawin. Waang makan kemakan juo nan waang sabu. Siap salah. Setelah sebulan kami pacaran tanpa berpikir panjang, kami sepakat untuk menikah. Ambo tinggal di rumah kontrakan Jo Mira di kota Padang. Ambo bawa sawo ketek-ketek mangale kerambia mudo sarato mangale bak tuanei. Ba itulah nasib pengantin baru. Setelah 3 bulan lamunyo ambo menikah jo si Mira. Bakato Mira kabake ambo ketika tu di saat ambo sedang duduk mengalai di ruang tamu matuanei. Dah, supres. Supres apa kecek kau ko? Mira hamil dah. Alhamdulillah, top cer Mira akhirnya. Ndak tangguang sanangnya hati ambo ketika tu mualun kadape anak pertama. Bakato Mira kabake ambo, "Udah, nionyo anak apa nanti dah? Laki-laki atau perusi?" Tasara saja Mira, laki-laki atau produksi sama saja. Asakan anak awak indak bencong. Inang. Elah bencong lo den dewa angan. Ndak tangguang sananya hati ambo ketika tu ambo bertambah sayang saja kabake Mira. I love you full ambo kabake Mira. Nde ambo bertambah sayang kabake Mira. Ambo bertambah semangat mangale karambie mudo sarato mangale bakwan. Indak hujan indak panek ambo mangale karambie ju. Ndek saking sayangnya ambo kabake Mira. Piti sadonan dape ambo sarakan ke Mira. Kalau aden pai duduk kalampong, aden yu agid Mira cuma piti 15.000. Tapi de ambo indah baado dan ambo tetap sayang kabake Mira. Lah masuk bulan kampe ambo membina rumah tangga jo Mira. Lah mulai nampak perangai asli Mira de ambo. Nan piti baradiagi abis de Mira kasadonyo. Tiok sabanta memesan baju online, balitas balita rompa sarato balitas gaya bantu orang kayu. Tinggi ruwok pada boto samantaro kolor dan sajo. Lah 3 kali rayo indak tatu kajonan baru. Mbak itu sedia bana hati ambo ketika tu. Non kawin ndak menenggang perasaan dan Mira. Di mah hati nurani kau letakkan Mira. Ada nama kure kau nama bihan. Lata balik kucing dalam karuang dan kironyo. Memasak Mira lamale kok kemakan Mira main pesan saja jogo food. Oh pak saku dendek kau Mira. Baju ndak pernah kau cuci, baju nang kumua kau entakan kau laundry. Lah cabek jo serato luntur baju dendek laundry.
De aden indah bacuan dek semira, mira bakato mira, aden bakato den, aden nyo anggap bagaikan kudo pelajang buki. Dan sayang den tadi lah mulai luntur kabake mira. Lah den tahan indah tak tahan, kok den tahan menjadi penyakit. Akhirnya aden kabur dari rumah kontrakan di saat mira sedang lama lalu bakaru. Bunyinya tuh. Tapi Mira bakaru. Oh iya. Ambo kabur dari rumah, ambo tinggalkan sepucuk surat untuk Mira dengan isinya sebagai berikut. Dir Mira Sentika, udah pailai Mira, rasonyo udah kau ndak peguno lagi di siko. Kok Mira pralu piti, jua salah kerabe sandan dan kada itu. Tapi kada itu jangan kau jua Mira, karena kada itu punya orang kontrakan. Kok kurang jua dek kau lay. Kau ambil saja lah piti bakwan dan bertitipkan ke KDT IAR sore tadi. Terakhir pesanku Mira, jagalah buah hati kita, jangan sampai ke tangan orang lain. Kalau ada semua di ladang, boleh tetangga menumpang mandi. Kalau ada umur sama panjang, jangan kau cari jua pengganti laki. Hati karya paling badan tuang. Aden ko hanya pura-pura manggok saja. Nio mates sejauh apa dalamnya cinta Mira kabake den. Selama tinggal rumah kontrakan dengan 1000 kenangan. Barangke candonyo ambo ketika tu taleto pinggana lama. Bakacang majalang junjung, Mbak Alang majalang gunung, barangke ambo maduju rumah mandekan juang. Indah lamo diantaronyo lah sampai ambo di rumah mandekan duang. Batanyo ama ambo kabake ambo ketiko tuh. Dia pono, nyusiang lebih niang, bacakan lebih niang. Indah emak ada lagi bed mood, spring bed. Indah mak perasaan dan lagi indah lama. Kini kau ada niyo menanangkan pikiran. Terserah bang lah. Itu kece amak den kabake den katiko tu matuane. Dengan harapan adennya jape dek Mira ke rumah ma aden. Aden kuanyo pura-pura Mirai. Pura-pura manggo, yang nyanyi ayam mah. Ndak dibilang-bilang banang. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan. 9 bulan lamonyo ambo pai meninggalkan Mira. Nan Mira indah menjapui aden juwok meleset dari perkiraan. Aden calik HP tiok sabanta harok Mira kamana telepon menyuruh aden pulang matuane. Tapi nan telepon Mira indah tiba juo. Akhirnya aden cuba memberanikan diri menelpon si Mira. Aden tak kajui ada suara orang menjawab di HP Mira. Maaf, orang yang Anda tuju sedang bersama pria lain. Lalah peh kijang karimbo. Alun bisa le sore kunyang kan alun kalua. Aden cari status Mira di Facebook. Aden penasaran ingin tahu baake ada Mira. Tapi apa nanta jadi? Tasiro darah di dado mencari Mira ala foto bersanding bersama pria lain. Kau lah nyanyi dingin badan. Dan perasaan dan lah mulai ndak lama apakah Mira sudah mendapatkan laki-laki lain pengganti diriku. Pikiran dan lah bakacamu, selero makan dan lah mulai patah, asam lambung dan lah nanya pulo. Ndak sakit hati dan katiko tu.
Ada nurus surek carai, ndak lamo di antaronyo surek kunyang kalua aden kawin jo urang payo kumbu. Pas malam pertama bini dia nyolarikan pulo de urang apo bana. Nan salah jo diri ambo maai. Sungguh lama makan kacang tujin dimakan hari sanjung. Laba cubo ganti na lain lenggang lenggo jando tabayang juoi. Japui la udah mirai manyasa udah meninggalkan mira. Takkan baragi ya kono. Nandi bilang katiko tu daripada balari-lari akhirnya Aden beranikan diri menurut Mira ke rumah kontrakan kami dulu. Sesampainya di rumah kontrakan ada langsung main bo Mira katiko tu. Mira, udah pulang Mira. Indah lama di antaronyo keluar Mira dari rumah ketika tu matuane. Kironyo Mira masih tinggal di rumah kontrakan alamu. Bakato Mira kabake ambo ketika tu. Mengaju dua kamari lai. Bagaimana lo udah? Udah nio mencari anak kita nan dulu Mira. Baaka banyo buah hati kita. Anak aja lai. Ada nak jadi beranak do, ada yang keguguran gara-gara udah. Itu kata Mira kabake ambo ketika tu. Manga indak kau japui udah Mira. Udah sampai surang mangala dan japui udah. Udah kalah kawin. Tapi udahlah bacarai Mira. Udah nyetinggakan dek bini udah inyo kapur jo orang lain. Kini ba itulah dek kau Mira. Kau terima udah balik. Udah nio minta babalik surui. Udah indak bisa move on. Tidak ada yang bisa menggantikan sosok engkau Mira. Kaulah wanita yang is the best di mataku Mira. Membana udah Mira. Tarimolah udah balik Mira. Adenku cinta mati kabake kau Mira. Menjawab Mira ketika tu. Maaf ya dah, awak lah laki baru. Tunggu sebentar dah. Wah imbau laki dulu. Inyo imbau dek Mira laki barunya tu. Bang jago. Keluarlah bang dari kamar tu lu. Indak lama di antaronyo keluarlah laki baru si Mira. Inyo muncul di hadapan dan takajut dan ketika tu. Ikut laki ada. Bang jago namanya. Ganteng kan daripada udah. Itu kata si Mira. Kau nan ganteng kecek kau Mira. Lai indak kanegas yang tengkurak kau dek pajakku. Apa mato kau lah kanai katara Mira. Kurang serupa kau kecen ganteng. Ba aku namo sajo kau jelobak busu aku. Lasa se ayah kau Mira. Aja mengecek juga lai. Pai udah dari rumah kau. Udah mengadu kebahagiaan dan sama. Itu kata Mira ketika tu. Remuk hati denei. Hancur harapan dendek kau Mira. Gara-gara dek dan kare hati. Aden melapehau senjata makan tuan maau. Tanang pono. Kumbang indak saikua, bungo indak satangkai. Selagi aduh orang manjua kutang di pasar pono, rang padusi pasti aduh. Iko bukan masalah kutang, tapi kau masalah hati. Lejala dia. Terserahlah. Dan pailai.